Buat anak-anak jangan sampai malu. Malu lu, malu gua, Syong. Kobuni. Oe juga mau THR karyawan PT Korek Kuping. Iya, Syong. Sekarang mang Kobuni lebih baik pulang saja. Oe tidak bakal kasih berapapun Oe kasih. Koko nggak bakal pulang, Syong. Kalau Koko belum dikasih duit sama lu. Sebab lu saudara Koko yang paling kaya di Jembatan 5. Oe usaha, usaha bukan banyak uang, tapi Kobuni cuma datang pinjam, datang pinjam. Keluar dari rumah Oe. Oe tidak Kasihan kepada orang susah. Lu ada segitunya, Syong, sama Koko. Lu bodoh, Koko yang ngajarin. Lu pinter, Koko yang ngajarin. Koko juga kalau nggak susah nggak bakal minjem. Mau nggak bangkit? Mau nggak bangkit sama Oe? Kita semua masing-masing dikasih sama orang tua. Tapi Kobuni datang hingga datang minta ke rumah Oe. Emang Oe boleh nggak ngungkapin uang? Tapi keponakan Boleh. Boleh. Panel, susah. Semangat ya. Udah. Silawi. Ya. Jangan selalu kejam sama Koko. Koko juga kalau punya nggak bakal minjem sama dia. Kasihan anak Koko belum pada punya baju. Koko pulang aja daripada di rumah begini. Tetangga sebelah udah beli baju, beli sepatu, tapi anak Koko belum. Ini kok saya ongkosin ya, kok ya. Pulang aja ya, kok ya. Ini berapa duit? Gocap nggak ada. Kenapa nggak atau nggak dikantongin? Iya, ongkos ya, kok ya. Gua pengen nambah namanya. Ada. Si bule ketawa. Nangis Saya nggak bakal pulang, saya mau jalan sejalan-jalannya di kota. Jangan begitu, Pe. Anak saya belum punya kue akar kelapa. Pengen mati anak makanin akar kelapa. Susah. Iya, kok. Kasih uang sama Ko Bundi. Buat ongkos aja, kok. Kasihan. Sudah banyak uang kamu. 50.000 buat ongkos. Bini lu merasa kesian sih, Om. Gua dikasih ongkos buat makan ketoprak. Makan apa? Ketoprak. Ketoprak. Iya. Coba berapa nih dikasihnya itu? Cuma 50, kok. Ngan 50. Benar 50. Coba lihat. Iya, mau ditambahin. Iya, mau tambahin. Iya. Keponakan lu belum punya sempak-sempak acan sih, Om. Mana orang udah pada masang petasan. Nangis dah terus. Kali gua mah kalau 2 juta nggak ada, masa juta si Om. Aku ingin turun aja itu. Ko Bundi. Kalau nggak ada duit mah barang anak lu ke. Aduh. Barang anak saya mau dipinta. Iya. Yang di kuping sama yang di lengan. Asik. Ko Bundi. Ya si Om. Oe kerja siang malam, banting tulang untuk istri. Tapi Ko Bundi bisanya main ceki, main perempuan dulunya, main gaple. Lihat kalau orang terpandang mah seperti Ko Ibi, karena dia berusaha siang malam untuk keluarganya, maka hidupnya jaya selama-lamanya. Bukan kayak Ko Bundi. Tapi lu jangan kesebut ke situ sih, Om. Mungkin nasib gua yang kayak gini. Kalau lu nggak mau ngasih nggak apa-apa. Baik gua tahun baru nggak bakal ada di rumah. Mau tinggal di kolong jembatan, mau tinggal di jalanan, silakan Ko Bundi berangkat dari rumah gue. Berangkat. Siang lu tega sama saudara siang. Boleh. Usir deh. Anter ya. Majikan lu galak siang. Ini mah jalan dari sini ke depan juga ada 4,5 jam. Aduh, Pe. Pulang ke rumah ya, Pe. Jangan ngelayap kemana-mana, Pe. Lu tahun baru ke rumah gua sih itu le. Oh, saya dikasih kue. Bawain petasan ntar. Ya makan kue gitu aja. Udah, juragan. Sudah, Susan. Iya, kok. Kamu Mila masuk. Besok mau kuliah. Iya. Susan, ayo. Iya. Kenapa kamu? Nggak apa-apa, beraninya sama gua doang. Mentang-mentang gua orang susah. Kok jangan marah-marah aja, kok istirahat. Nggak tahu berdiri nih orang ini. Apanya? Nggak tahu diri. Oh, atau gua duduk melulu sama pantat gua tepos. Ngomong pengen. Udah, kok jangan marah-marah mulu. Ya, juragan. Gimana rendah? Hati ini benar. Ini ayam negeri. Awas. Sapuin, sapuin, berami bekas anak kobun ini, sapuin. Ntar, pagi-pagi gua sapuin jam 3 habis semua bersih. Juragan. Gua besar sih. Awas bini gua lecet, gua katak lu. Ini lu lagi mau aja. Besek, bencong gila. Waduh, bencong potongannya mau. Bencong kemenau. Jangan bikin malu-malu bule. Iya, emang nanam padi. Dok, gua kasihan do sama Kobuli. Segitu sama saudara, iya sama pembuli. Jembatan 5 kaya ini banyak toko emas ya. Kita minta uang, jatah kita kita minta. Mau tahun baru. Siapa nih? Hei, siapa kamu berdiri di situ? Orang jahat dadat nyanyi. Ini burung pinguin nih. Iya, urusan gua yang begini mah. Gua bingung lagi nih sama centeng. Udah lama kerja di sini, pulang sekarang nggak balik lagi ke sini. Iya kan kemarin kan dia ngobel. Ngobel-ngobel mata lu mani tolok sekalian. Hei Bung, Iya Pak, ada apa Pak? gua numpang ditanya. Siapa yang mau nanya bapakmu selalu? Pak numpang ditanya. Hei, topan kalau ngomong orang Topan nih, Topan. ingin puyuh. Gua numpang tanya. Boleh Pak? Ada apa Pak? Benar, ini rumahnya Tuan Bun Siong, Betul. Ini Tuan Bunsong yang punya rumah. orang kaya. Orang kaya. Ah! Lama.